Икесалана рад тюркулун тутар сюрбетовсус кунигар болбут сол бхиланагар. Джукускую округун Кангалас микрорайонов школатын директор Алексей Юриченко. И тирук тукта хурул голор бутын тюмигар икки кейт тына бустыбыта. Бүгін Джукускайда суд бұруйдағы болжоғын өз кымыт бирин олор бутын кенне басқолу ата. Манайха өлбітті джон суд бұхарытын кытта сөпсеспеттерін билдерілдер. Аспытсыл декабргар, бесыл алты ыйгаден қай колония поселения ауға біттен ура ғурбыттыра. Ол кәнеттен әме апелляция беренер кенелер сұроқтарын көтчап біттыра. Үссыл 11 ыйгаденнер бұ кеге қатата айстыва сұруен тақсы саты елджер. Онтан тағысты да дек қой бүгінгі сөттім бүгінен. Апелляция бұтын онтан ылымма тақтарынан тұқымы еуғы ең бұ екке кеге тұйынығар тұран баран бұ кеге көңілгі қамырден қомылтылоқ.